Quand l'enfant nous regarde, on sent Dieu nous sonder. Quand il pleure, j'entends le tonnerre gronder, car penser c'est entendre, et le visionnaire est souvent averti par un vague tonnerre. Quand ce petit être, humble et pliant les genoux, attache doucement sa prunelle sur nous, je ne sais pas pourquoi je tremble, quand cette âme, qui n'est pas homme encore, et n'est pas encore femme, en qui rien ne s'admire et rien ne se repent, sans sexe, sans passer derrière elle rampant, verse à travers les cils de sa rose paupière, sa clarté dans laquelle on sent de la prière, sur nous, les combattants, les vaincus, les vainqueurs. Quand cet arrivant semble interroger nos cœurs, quand cet ignorant, plein d'un jour que rien n'efface, a l'air de regarder notre science en face, et jette dans cette ombre où passe Adam banni, on ne sait quel rayon de rêve et d'infini. Ses blonds cheveux lui font au front une auréole, comme on sent qu'il était hier l'esprit qui vole, comme on sent manquer l'aile à ce petit pied blanc, oh comme c'est débile et frêle et chancelant, comme on devine au cri de cette bouche un songe de paradis qui jusqu'en enfer se prolonge et que le doux enfant ne veut pas voir finir. L'homme, ayant un passé, craint pour cet avenir, que la vie apparaît fatale, comme on pense à tant de peine avec si peu de récompense. Oh, comme on s'attendrit sur ce nouveau venu. Lui cependant, qu'est-il, ô vivant, l'inconnu? Qu'a-t-il en lui, l'énigme? Et que porte-t-il? L'âme, il vit à peine, il est si chétif qu'il réclame du brin d'herbe ondoyant au vent un point d'appui. Parfois, lorsqu'il se tait, on le croit presque enfui, car on a peur que tout ici-bas ne le blesse. Lui, que fait-il? Il rit, fait d'ombre et de faiblesse, et de tout ce qui tremble, il ne craint rien. Il est parmi nous le seul être encore vierge et complet. L'ange devient l'enfant lorsqu'il se rapetisse. Si toute pureté contient toute justice, on ne rencontre plus l'enfant sans quelque effroi. On sent qu'on est devant un plus juste que soi. C'est l'atome, le nain souriant, le pygmée. Et quand il passe, honneur, gloire, éclat, renommée médite, on se dit tout bas, si je priais, on rêve. Et les plus grands sont les plus inquiets. Sa haute exception dans notre obscure sphère, c'est que n'ayant rien fait, lui seul n'a pu mal faire. Le monde est un mystère inondé de clarté. L'enfant est sous l'énigme, adorable, abrité. Toutes les vérités couronnent, condensées, ce doux front qui n'a pas encore de pensée. On comprend que l'enfant, ange de nos douleurs, si petit ici-bas, doit être grand ailleurs. Il se traîne, trébuche, il n'a dans l'attitude, dans la voix, dans le geste, aucune certitude. Un souffle à qui la fleur résiste fait ployer cet être, à qui fait peur le grillon du foyer. L'œil hésite, pendant que la lèvre bégaie. Dans ce naïf regard que l'ignorance égaie, l'étonnement avec la grâce se confond, et l'immense lueur étoilée est au fond. On dirait, tant l'enfance a le reflet du temple, que la lumière, chose étrange, nous contemple. Toute la profondeur du ciel est dans cet œil, dans cette pureté sans trouble et sans orgueil. Se révèle on ne sait quelle auguste présence, et la vertu ne craint qu'un juge, l'innocence.